Wih, ada duka.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni minggu tas sadarion imam minggu pasa puluh sadahon dung trinitatis. Lapatana hasitul sadahon ni debata. Doh topik Yesus Kristus manguluh kita rodi saleleng ni lelengna. Taparade maruhata marid demahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debatado akkana juga roha, alai dilehot do asin rohana, tuakka naserep marroha. Haleluya. Martanggi yang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala para siroha nasumurung dipangido roham neng mangulu jala martua hami sogot nungaragam dalana di beko manungguli rohanami asa hutadda hami hatu sogot dibaheni hupaseret hami manuaing rohanami mangido siakko seleho matodim nabadi itu hami asa porsea hami diholong di roham di hami. Saya hutangyok kami masuaram, nabang apoi hami ditiki para sini rohaun noaing. Asa sapang hami Tuhan nguluan na pinaredemi, di hami maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Mari dehita. Patik ni debata di minggu ta sadarion imas yan patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanileho ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang lea rohata midana torasta dohot mida akarajata rodi akana tua-tua. Dang jadi paro otari mas nasida. Iko patudo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioloa do nasida jala sisubuto do rohana. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Mari dehita. Tato poti malu sata todo pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naswa tudosan jala amanami. Huju hami dogoar munabadiai. Alan targugut hami marningot dosa nami.
sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ini bata naga bejolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodiho kami, asi roham dihami, sai patotong madihami roha hamolateo tuho. O tordi porbadia pangapul di namarsa roha, pamalum masaluhut na bernit binay ni dosa nami, roh mahumay nga ni hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhition ni asini roha, say unang tulak hami, say tangiho mahami, ho ale debata ama, anak doho tordi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaani dosata. Songon sitong na manguluau nina Tuhan Jehova. Tung na solomodor haku mida hamatean ni parjahat. Na lomodor haku mida hamumulat ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapa ma di debatana digijang. Amen. Mari dehita. Epistel di Minggu Tasadarion dienet sian poda bidu 25 mamuka sian ayat 2 sahatro di ayat 6 tajahama marsika sorin. Hamuliau ne debata doi makkomihon hata alai hamuliau nya karaja doi sumulikit hata. Iko sirango do akatak-tak sian perak jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni pinopa. Unang patongatongam dirim di joloni raja jala unang jong-jong ho tu inganan ni halak na balga imasahakna martua do akan atumbangihon hatani debata jala no peopsa. Amen.
Mari dehita. Tidakko maha porsiao tai sona hina tidakko ne dongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan natuma palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea satodi parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni selatus nama terpajal lebana di hau pinar silang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo laha hudul tu siamu ne debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu doh namate au persea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria to panala Kristen akan nabadia dohok dihasan di dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu sugu daging ni halak nang dohok dihangaluan nasora sudah amin. Tagip tabigi makor sian seksi parupuan ni huriata.
Tapai hut-hut ma tik-tik na masa di Huriata imani mingguon tanggal 31 Agustus 2025. Na perjulu naeng marbagas. Tik-ting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbugason ma doli Harlis Gurning SAP anak ni amang situa juang Klesman Gurning tubuh ni inang Nurhaida Borusida Butar ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Gang Antik RT 32 RT Onom RW Onom Kelurahan Cibubur Wiksada Dohot Orwana Winnie Asterit Boru Purba SEAK Boru Diamang Darwin Purba Tubuni Inang Murniati Boru Silalahi Ruasni HKBP Petukangan Resort Petukangan Sian Huta Jalan Hanpa Bulak Wereng RT Sada RW Tulu nomor 15 Kelurahan Larangan Selatan Kecamatan Larangan Tangerang Kota Pemasu-masuan di Patupa hari 1 tanggal 6 September 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Napa duahon ruas napida mulai sadarion pida huriado keluarga Erwin Bernard Bolitan Sinambela Inang Elfrida Bono Fitri Boru Marpaung Rap Dohot 2 Yana Konasi Dabawa Pida Tuhuria HKBP Narumonda Resort Narumonda Distrik Opat Toba Ingan Nasi Dahian di Gang Buton Kapung Malaka Manang Wik Opat Napatuluhon calon situa Sedarion di Parbingguan pukul 7 WIB Patopaun Nihuriat Tado Patadahon calon situa Sian Wik Onom Ima Amang Anwar Silalahi Napaopaton Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026 Sadarion minggu tanggal 31 Agustus 2025 Patopaun Nihuriat Tado pertemuan Parjolo Parguru Malua Rap Dohot Natoras Maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB Hari Minggu tanggal 7 September 2025 dimulai ma persiajar Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026 masuk pukul 10 WIB laos dimulai ma muse permingguan ibadah khusus manang Ipsus masuk pukul 10.05 WIB. Napalimahon rapot Pandita Distrik. Hari Senin Selasa tanggal 2 September 2025 borhat do sudepa ditata madohoti rapot Pandita Distrik Maringanan di Green Forest, Bogor. Napa onopon Dewan Koinonia. Remaja dohot napa subulung. Jumat tanggal 5 September 2025 pertangyangan RN HKBP Masohot Majo Domutu Retreat NHKBP. Napa dua hon hari Jumat satu hari Minggu tanggal 51 tanggal 7 September 2025 Patopaun Nina Posobulung do retret di Villa LMPP Resort Bogor asa tasosoi maaka yana kota madohoti ulauni. Sian seksi perempuan Huria. Hari Senin tanggal 22 September 2025 Patopaun ni SPH ni Huriat Tado Kebaktian Padang Maringanan di Rumah Perubahan Jakarta Ekskaf dimulai pukul siawib saha tunasidung. Tu aka ruas ni ina di Huriata Boima mendaftar tu panitia kontak person Boima tajaha di warta jemaata. Sian seksi ama. Hari Jumat tanggal 5 September 2025 di Patupa Distrik Walu DKI di Jakarta do Festival Kor Ama Maringanan di HKBP Pasar Minggu Jala Persidoho do seksi ama di Huriata Madohoti Festivali. Sian Dewan Koinonia seksi sosial tabuan ma di tangyangta aka ruas ni Huriata na dibakan persahiton songenang tarsurat di tik-tikta namangihu nomor 8 panitia pesta gotulion HUT ke-46 tahun transformasi 2025 hari Senin tanggal 1 September 2025 Patopaun ni Huriata do rapot Maringanan di konsistori masuk pukul 10 WIB laos tiktingom ma nagabe udangan tusude panitia naro madohoti rapoti. Na pasiahon panitia pembangunan HKBP Resort Cibubur. Laporan perhepengon panitia pembangunan Boy Matajaha di Warta Naung Tatiok B. Na pasapuluhon buah-buah. Hobar tu program Huria
tahun 2025 marhite tiktingon pinangido matu sude ruas nihuria asa tapa sahat bema peliat tahunan tuhuria manang melalui situa masing-masing. Nah berikutnya majaha surat sian kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung. Surat pastoral Eporus Huria HKBP Protestan menyemaki situasi bangsa Indonesia. Damai sejahtera bagi Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus menyertai kita semua. Saudara-saudara terkasih, umat HKBP yang dikasihi Tuhan, sejak tanggal 25 Agustus 2025, gelombang unjuk rasa telah terjadi di Jakarta dan beberapa kota lainnya. Sebagai gereja turut merasakan denyut nadi bangsa ini, HKBP menyikapi situasi ini dengan penuh keprihatinan, sekaligus harapan agar gejolak yang terjadi dapat menjadi pintu menuju kehidupan bangsa yang lebih adil, bermartabat, dan berkedaulatan. Kita merasakan duka yang dalam atas korban jiwa dan mereka yang terluka dalam aksi-aksi tersebut. Setiap nyawa adalah anugerah Tuhan yang sangat bernilai. Oleh karena itu, mari kita juga kehidupan dalam berharkat bermanusiaan sebagai sesama saudara. Mari mengingatkan bahwa unjuk rasa adalah hak konstitusional warga negara, namun hak itu mesti dijalankan dengan cara damai, tertib, dan penuh martabat tanpa kekerasan, provokasi, atau ujaran kebencian. Kita berdoa kiranya pemerintah dan segenap penanggung jawab negara dianugerahi Tuhan hikmat, kearifan, kerendahan hati, dan keberanian moral untuk sungguh-sungguh mendengarkan suara rakyat. Sebagai gereja, kita percaya bahwa Indonesia akan kuat apabila dibangun di atas pilar-pilar keadilan, solidaritas, dan kasih yang inklusif. Indonesia adalah rumah bersama yang harus dirawat dengan dialog jujur, saling menghargai, dan komitmen pada jalan perdamaian. Kepada segenap jemaat HKBP dimanapun berada, saya mengajak teruslah berdoa sebagai bangsa dan pimpinan kita. Mari kita jaga persaudaraan dan jangan terpecah oleh siapapun dan apapun. Kita menunjukkan teladan sebagai murid Kristus yang membawa damai, keadilan, dan keteladanan dalam hidup kita sehari-hari. Kita percaya kasih Allah lebih besar daripada kebencian, dan keadilannya akan menang atas segala ketidakadilan. Kiranya Tuhan memberkati dan memimpin Indonesia menuju masa depan yang lebih baik. PA Raja Tarutung 29 Agustus 2025, Eporus HKBP, Bapak Dr. Pendeta Dr. Victor Tinambunan MSI. Songonima tik-tik namasa dihita sadarion, Tuhan tama memasuk-masuk. Tapi kima kol sian ui sada diduti ui sapolo.
Pujilah Tuhanmu, pujilah kuasa-Nya, puji Dia, pujilah Mahanya, Juru Selamat manusia.
Mari dihita sambil papunguhon pilihan sada A do sada B.
Damini dewata nasumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madita saluhutna. Hatani debata dihita naung miaturhon ni alamanak ni uriata di minggu pasa pulsadahon dung Trinitatison nienet sian surat tu halak Heber bidu saputolu mamuka maisian ayat pitu satro di ayat 10 pitu didok songonon ingot hamuma aka namang luhon hamu napabuahon hatani debata tu hamu ujung ni pardalanan nasidama bereng hamu jalatiru hamuma hapor siaon nasida ia Yesus Kristus songoni nantuari songoni sadarion laos ido ro di saliling lelengna unang ma olohamu elai laoni poda naragam jalan lain ai patut do maritehite asini roha gabetogu roha dada maritehite parpanganon naso marguna diaka na mangaradotisa adong do dihita langgata dang markuaso mangaton siani akan namarhalado di undung-undungi ai di balian ni parsarwani do ditutung sibuk ni akadorbia dung diboan situani malim mudari tu bagasan bilut nabadia alani dosa songonido nang Yesus di balian ni harbanganido ibana marsi tahonon asa diparbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri dibaheni tadapoton ma ibana tu balian ni parsarwani mamorsan haliaon naih ai dang ngadong dihita di son huta nahot alai dilului rohata do narosogut marhite-hite ibana ma tapelehon toktong tu debata pelean puji-pujian ima parbuen ni bibir aka namarhatopoton goarna alai unang malupa hamu mambain nadenggan dohot mangulahon asini roha ai dihalumohon debatado aka pelean nasongoni tangion hamu mah akan namanguluhon hamu jala oloi hamu manasida ai nasida do majagai ton di muda laos nasida do maralus sogot naing marlas di roha nasida di si unang mardongan hoi-hoi ai dang ulimu naih ido sahatna jalan agabe topik manang tema dihita ima didok dison Yesus Kristus manguluhon hita rodi saliling ni lelengna gurian itu hata amanami nanami dotamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus adong dapat au hata upama manang upasa dihita lak batak taringotu raja manang uluan didok pison baris-baris digaja dirura pangaloan molo marsuru raja daema soloan urat ni bulu manurusi gala-gala asa martua hitaon saya tapasangat ma raja ianggo gajah di sior marharama sialo ianggo raja partigor parhata naso taralo didok muse dijolo raja si pareahan dipudi si paimaon ima jalanan didok raja di son tentu daholan terbatas raja di istana manang
namanggom-gomi sada bangso, namanggom-gomi sada marga dot akan asing. Takas didok na keningan dipatik palibahon termasuk do aka raja manang uluan imana torasta. Sianido asa takas tapasang. Tongdo di bagasan patik na palimahoni adong baga-baga ni debata dia ka jolma na tahu pasangapon na torasna. Ima umur na ganjang di tano nani leon ni debata tu ibana. Jadi ima nagabe sitio kota sa sitongna asa takas statusi songon dia do poda manang ajaran ni Apostel Paulus sa sitongna nama nurat surat Heberon. Ala memang ujui masa do memang aka sitaonon aka hasusaan naro siang aka uluan aka raja songona masa dihita parpudion nate rakyat naso puas di kepemimpinan aka partogi ni pamaritata manang bangso taon umbaen godang demonstrasi ido alanan dang puas aka rakyaton gaberona sida mendemo bahkan satu aka wakil-wakil rakyat alai tong doa dong korban taringot tusih. Jadi dihita salutna amanginang molo takas didok nama nurat surat Heberon ingot hamuma akan namanguluhon hamu. Di konteksna ima aka pimpinan gereja sasitongna, aka apostel, aka pangajari. Ala takas di dok udutna na pabuahon hatani debata tu hamu. Jadi ima konteksna bahwa memang sudah kewajiban kuria jemaat ya na paingot, na pasangap, na menghargai uluanna. Dumobi ma na manguluhon, na pabuahon hata ni debata. Ale manat nama hita. Takas muse di surat dison ujung ni pardalanan nasida ma bereng kamu. Jalatiru hamuma hapor siawan nasida. Lapatanna ya saat di ujung ningoluna nama dada holan di pardalanan ningoluna hai sajucut tu tabegi masa godang aka pandita ya manang ICP di tengah-tengah ni gereja di pardalanan na saya memang ringgas tu ibana pabuahon mamaritahon barita nauli alai di ujung ningoluna ima saya jujut tuh masa aka pelari marlojong ibana berlari sebegitu kuat haledang sahat di ujungna nama yang menentukan juga parohaon hamuma pardalanan ni ngolu nasidai di ujung ni pardalanan ngolu nasidai alai molo peadong siang tonga-tonga nasida uria najoloi ya kan itu sudah lewat. Ngasalpu aka apostelinga marmatean nasida. Bohama nuaingon parpudion. Isema ulwata. Isema namanugihon hita. Asa toktong maka porsiai debata. Dan jadi alasan nih. Manang na buruk, manang na salpu pe, manang sonari sarupa dui. Alana disomba nasida na nia porsian nasida ima tuata Yesus. Angko Yesus songoni nang tuari. Songoni sadarion laos ido roh disaliling lelengna. Jadi Yesus ido sasitongna nama uluan nasida aka uluan aka raja nasalpui jala Yesus ido tong nuaingon sadarion namandongani nama uluhon aka uluan aka raja di tonga-tonga ni punguani di tonga-tonga ni uriai. Jadi di dok dison unang ma olo hamu elai laun ni poda naragam jalana lain. Ai patut do maritihite asin roha gabitogu roha
dada marhite-hite parpanganon na sumarguna di aka na mangaradutisa ngabasa memang ujui aka parpoda haliluon na mangondolhon obartu tradisi ni halak Yahudi manang Torah adong piga-piga si panganon na memang ya pantang, bahkan ya dikatakan di sini najis untuk dimakan, dan itu mengganggu haporseaon jaladang bui badia di joloni debata molotong di pangan manang dimakan akasi panganon nasongoni di dok nasida alai dison hobartu haporseaon tu Kristus dan ngadong be nama asa si songoni saluhut na tinopan ni debata ya halal dui dipangan. Itu dah. Jadi bukan itu sebetulnya yang mempengaruhi, yang menjadi inti odolan ni haporsiaon ni ala Kristen. Takas tidok dison unang na olo hamung elai laun ni poda naragam jalan lain. Takas tidok dison musai ai patut do marhite-hite asini roha gabe togu roha dada marhite-hite parpanganon manang songon dia pe ringgasna burjuna sasahalak mangulahon patik termasuk patik si panganonon dangi napaluaon ibana sian dosa dot hamatean manang hamaguan takas salinai didok holan alani asini roha marhite-hite asini roha gabe togu roha togu haporsiaon manjalo haluaoni anggota ringo tu si panganoni ya holan si panganon na didok dison na dipasati langgatan do ya hobartu haporsiaon ni halak Yahudi di padan Narobi anggo pelean si tutungon dung dipotong manang dung ditutung istilahna dipasahat di tonga-tonga manang dijolo ni langgatan asa dibakar habis ima jala molop ya dong dalam tanda kutip sisana dang lao dialang dui itu bukan bagian dari masyarakat manang bangsa Yahudi ujui bagian di debata dui pantang makan makanan nunga di pasahat tu debata ido prinsipna alai ngasalpui ido dah ngasalpu di padan Narobi mai dalam tanda kutip oke najolo memang tikos jala denggan alai nuaeng di zaman nih aka apostel manang halak Kristen ala memang di balian do ditutung sibuk ni aka dorbia dung dibuat situan ni malim mudari itu bagasan bilut na badia alani dosa di patik na parjoloi alai di bagasan sadarion di dok songonido nang Yesus nuaing Yesus do nagabe pelean situ tungoni dalam tanda kutip na marsitahonon nunga marsitahonon Yesus jala ibana do pelean hasitongan sian tuhata debata jala asabui padomonita dohot debata dang be pelean situ tungon sian dorbia manang pinahan dot akana asik jadi dang marlapatan be istilahna pelean situ tungon songona masa di padan Narobi dang be taulahon na songoni holanon ikon tapangasahon ikon tatiop ikon takasta haporsiai nunga gabe pelean situ tungon tuhata Yesus asa malua hita sian dosa dot amatehan dibaheni tada poton ma ibana tubalian ni parsarwani mamorsan haliaon nai jadi na didapoton dison Yesus ibana do istilahna sitirun na denggat di aka uluan di aka raja di aka natoras Yesus ido na olo ya mangaleon dirina laho makopkop hita jolma ido ciri khas uluan di tonga-tonga ni huria
ikon olo berkorban. Itu ciri khas songon Yesus na olo berkorban. Ai ulu ni huria do ibana, raja ni huria. Parjolo do ibana patuduhon dirina songon uluan na denggan di jolo ni aka na torop manang huriana. Ai dangadong dihita di son hutan ahot. Alai dilului rohata do naro sogot. Ima marhite-hite pangoloyota tu Yesus tu hatta. Marhite-hite ibana mah tapelehon toktong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbue ni bibir akan namarhato poton guarda. Jadi pelean ini dada holan pelean situ tugon. Dada pelean na boita pasahat talean ya gabe hepeng nama sadarion. Ali lobi siani pelean narumikot sian akan narikot na keningan ima pelean puji-pujian. Pelean na karuar sian rohata sian hapor siaota na marhato poton guarni Yesus. Jadi nama rende pehita nama muji tuhata sasitongna di sini nama nunga taulahon pasahaton peleata tu Yesus. Pelean di bagasan ende, di bagasan puji-pujian, di bagasan roha, di bagasan hapor siaon. Iba nani dokna di son. Alai nangpe nunga marende hita mamuji-muji tuhata pasahaton pelean ende puji-pujian alai di ayat 10 di dok unang lupa hamu mambahen na denggan dohot mangulahon asini roha ai di halomon dewatado akapelean nasongoni. Jadi adong narumikot muse sian ende puji-pujian ni ima pelian nahinalomohon ni debata ima pambahenan na denggan dohot na mangulahon asini roha. Jadi gak bisa ada nama peliani ende puji-pujian dohot pambahenan na denggan. Dada holan sada. Ya kan ringgas tuh hitam marende mamuji Tuhani. Alai dang olo hitam mambain na denggan mangulahon asini roha. Itu satonga guarna. Satonga kan ya kalau satonga hati nggak dang tikosi ikon sepenuh hati mah moloneng sepenuh ikon dua-dua nama taulahon marende mamuji Tuhan dohot mangulahon akan adenggan ditutup mamu setur buktaon didok tangihon hamu ma akan namanguluhon hamu jala oloi hamu ma nasida. Ai nasida do manjagai tondimuna laos nasida do maralu sogot. Memang tanggung jawab seorang pemimpin memberikan pertanggungjawaban. Contoh misalnya sudah aka ulaun koinonia tanggung jawab nih ketua dewan koinonia mah dan tanggung jawab nih aka seksi tu uluan tu hatta. Jadi anggota seksi bertanggung jawab mah tuh ketua dewan koinonia, manang dewan diakonia, manang dewan marturia. Jadi tanggung jawabnya besar. Idu alana marsigulut tuh halak olo gabe partogi manang uluan aledang diboto tanggung jawab konsekuensi atas jabatannya itu sangat berat. Belum lagi ya gabe dihatai halak anon molodang tikos pambahenana dalam tanda kutip muse dang tikos pakatayonna tong do diintip-intip orang itu ai dijolo do songonani dokna keningan dijolo raja si pareahan dipudi si paimaon. Jadi manat nama hita sude akadongan nanaing gabe pemimpin partogi manang uluan manang di dia pehamu lumobi mak di tonga-tonga di keluarga hita akan atoras pemimpin do di aka iana kota molodang tikos pangalaho
pakatayota dang patut sitiruon ya manat nama hita boy keluarga ta anon gabe broken home dang lo morohani anak kota leleng di jam alaniaha ya gak senang gak suka panas rumah itu buatnya bukan teduh bukan tenang bukan nyaman kecuali mungkin karena pekerjaannya banyak jadinya gak bisa lama di rumah. Tetapi kalau gak ada kerjaannya tapi masih juga mau keluar-keluar gak suka gak nyaman di rumah, ya kita harus renungkan itu. Ada apa? Kok gak suka anak kita diam di rumah? Kok gak nyaman rumah kita? Ada apa? Jangan-jangan jangan-jangan dao mayate, jangan-jangan sian dirita do HP. Penyakitnya manang persoalan naing malas di roha nasida disi unang mardongan hoi-hoi aidang uli munai. Jadi hitape tong do malas di roha ma nong gabe pemimpin di rumah tangga, nong gabe pemimpin di tonga-tonga perkaricuan, di tonga-tonga di masyarakat. Tong do tanggung jawab ta pertanggung jawab tadi tatang nyakon ma bangsota sonani dok ni opuina keningan marite surat parmahanion asa unang terganggu rohata molope godang akadongata na berdemonstrasi patuduhon dirina partuduhon ya pikiranna dumobima tuaka partogi ni bangsotaon saya terus nama tatang nyakon nasida asa gabe partogi nama biar tu debata. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siap kopami. Mandok muliate do pasat rohanami tuho. Alahodo tutu nagabe uluan. Partogi di ngulunami ganup marsada-sada. Di patuduhoro dalan dihami dalan sidalanan diaka haporsion nami asa unang manimbil hami sian hatam na badiai jalanunga di pabangkit homuse aka partogi di tonga-tonga ni ulu nami partogi di tonga-tonga ni ngolu rumah tangga nami marite ite akan natoras akan natua-tua nami partogi di tonga-tonga ni ulau nami di tonga-tonga ni masyarakat salut nasida partogi nama biar tuho ali Tuhan na patuduon dalan dihami dalan nadengkan dalan natikos asa hodo tutu na parjolo sahali marmulia diaka ulaon na hulahon hamion alani ali Tuhan utangnya kon hami manasida lumobima partogi ni bangso nami aka panggom-gomi bain ma dinasida habisuhon sian ho ali Tuhan asa di parwahon nasida do narikot di bangsom di rakyat di Indonesia di son asa tong do di bain nasida kana denggan naboi parohon lasti roha dame dot akan nadenggan di hami saluhutna hodo tutu nama masu-masu nama dongani akadongan nami na patuduhon olang ni roha nasida marite-hite demonstrasi dame ma na di bain nasida yali Tuhan jala tong do disikapi disambut pamareta marite aka aparat negara di bagasan dame padao masian hami sian parbolat-bolaton asa unang mailah hami dia ka bangso nadong di humaliang di tonga-tonga ni portibion tuhodo pasat kami tong gereja namion ale Tuhan HKBP Cibubur hodo tutun namandongani uluan nami amang pandita RF Sitorus asa tong do gabe pandita resot gabe uluan ni huria na denggan na patut sitiruon na boy mangarahon na manugihon hami toktong mamuji pasangapon guarmu na badiai jala di aka ulaon ni huriamon ale Tuhan upasatami matuho lumobima anak ni huriam nanaing marbagas di bagasan tiki na jonokon ima doli Haris Gurning dot Orwana Winni Astride Boru Purba hodo tutun nama dungani keluarga besar Gurning dot Purba asatong doboi mardalan dot tenggan ulaoni
lumau bima di hari Sabtu nanang roon tanggal 6 September di Huriam HKBP Cibubur. Padao masya nasida abad tongdo di bagasan hai pason asa dina roti kinanon marlas iroha marolop-olop na misalut na rabdot nasida. Tuhodo pasat nami muse dongan nami napindah sian Huriamon ima keluarga Erwin Bernard Bulitan Sinambela dot inang Elvida na Fitri Borumar Paung Pidda nasina tu Huriam HKBP Narumonda Resort Narumonda Distrik Opa Toba. Hodo tutu nama dongani nasida asa tongdo di buah nasida akan nadinggan akan nauli sian tonga-tongani Huriamon gabe baritalis ni roha nama nang di Huriam na tinopot nasidai. Tuhodo pasat nami muse di bagasan sadarion lumobi ma di parmingguan nama nogoton ali Tuhan ima patadaun diri anon calon situa amanami keluarga amanami amang anwat silalahi. Hodo tutuna pahoton haporsion nasida patukuhon rohana sida li Tuhan asa sahat di ujungna boy di jalo ulauni boy di jalo tohonani gabe puji-pujian di kuarmu na badiai suang-suang ni naing hupuka hami muse pengajaran sidi manang parguru malua tahun ajaran 2025-2026 memamuka tanggal 1 Agustus li Tuhan. Tuhodo pasat nami anakon nami naung mendaftar mangaliun roha asa saat di ujung nama anon nasida berhasil manjalo aka sude parbinotoan na pahoton na boy mambain matora sah porsion nasida godang nai tangyang pangiduan namion ali Tuhan termasuk mai rapot pandita distrik naing di Patupa distrik Marsogot mamukasian Marsogot satu hari Selasa boy di dohotan sudi aka pandita nadong di distrikon ali Tuhan asa tongdo mardalan dotingkan boy marparbue di aka ajaran manang na rikot di tonga-tonga ni Huriamon di Pakobasion. Tuhodo pasat nami sude Pakobasion Dewan Koinonia marhite-hite aka seksi-seksi nadong di bagasan ii lumobi ma tu seksi na posobulong naing borhat nasida minggu daro maretret patuduhon olong ni rohana nasida dot parsauran nasida asa siani boi margogo muse nasida di Mandalani ngulu nasida di nama Kobasi di tonga-tonga ni Huriamon suang-suang ninang di Dewan Marturia marite seksi sending dot seksi musik upasatami tuho songoninang Dewan Diakonia lumobi mah marite hite seksi sosial na tong mandulo akan namar sahid na pahoton haporsian nasida upasatami ma tuho ali Tuhan sude aka ruasmu namar sahid satu tikion lumobi mai na dirawat di rumah sakit dope ima amang ide sinaga amang J Siahan inang hutahayan boru panjaitan Evelyn silalahi Christian pakpahan asa hodo tutu na mangubati nasida ali Tuhan marhite-hite penanganan menang Pakobasion ni akatim medis sian pangubation sian ubat-ubatan na jinalu nasidai pargogui ma dongani ma tong keluarga asa di bagasan holong masih haholong nasida patuduhon perhatian nasida tu akadongan nami namar sahiton nang songoni hutang yakon hami sude panitia pesta pembangunan dot panitia pesta gotilon hut ke-46 doh tahun transformasi asa sadatong rohana sida patu paon salut na yali Tuhan bain sangap di guarmu nabadiai di bagasan tangyangon tong do marolop-olop ami marasti roha lumobi ma rapdot akadongan nami na marulang tahun di bagasan samingguon na marulang tahun ari hatu tubuh dot na marulang tahun ari pardongan saripeon ajar-ajari manasida li Tuhan mamilangi ari-ari ningolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida lahu maka moliateon sude denggan di basam tuhodo pasatami sude tangyang pangiduan namion sai leon mayale Tuhan asa las rohanami jalamar sangap guarmu ombartu lomo ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan siap kopami martangia kami tuho amin. Tapa saat ma peliata napaduahon dohot tu pakta tu panitia pembangunan
Hut mata indihon buku ini nomor 786. Amin.
pasahat ma calon situata na baru sian wek onom patadahon diri. Silakan. Shalom. Na hormati ami amak pendita soninang amanginang situa parhalado nang hormati ami ruas lihuriata di son kami jongjong patadaw diri nagabe calo situa sianui onom molo au margoar Anwar Silalahi do inang nawalap Risdawati Bursi Marmata jala tulu mari hami danak sada boru 2 anak jala kami tinggal di lapangan tebak Kelapa Dua Wetan harak roa nami diamu amanginang di wakamu kami berasat tamiang asang giat kami bui mangula di tonga-tonga ni ruas ni huriata songoni majamang pertinada sian kami sayang giat ma diramoti itu diramoti Tuhan mau lihat oras. Jadi selamat bergabung mah diamang calon situa Silalahi di tonga-tonga ni parhaladota. Silahkan kita tutup. Jongjong mahita salutna. Tatangyak kon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Ginjang hodo haruruan isaluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa uli basa nama uli utus upasat hami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap nangucus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhase yang hami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti tondib asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok manguliate tuho marhiti-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanamina di Banua Ginjang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ayo nona puna harajaon do tagogo di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho
Disondahkon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutondim.